энэ үдэрэй мэндэ хүргэе. 100 жэл боложо байгаа «Буряад үнэн» сонимнай 22-дохи жэлдээ «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн номинацигаар бүхы буряадуудһаа шэлэдэг хүнүүдые шалгаруулжа, шагналда нэрэ дэбшүүлдэг байна. Тиигээд Монгол гүрэнһөө Одмондах намайе баһа энэ түрүү хүнүүдэй «Алсын холбоон» гэһэн номинацида нэрыем дэбшүүлжэ, минии тухай буряад уншагшадта «Буряад үнэн» сониноороо дамжуулан хүргэһэндэтнай туйлын ехэ баяртай байнаб. Энэ хадаа минии Монголой буряадууд, буряадуудай түлөөлэгшэд, буряад хүнүүд Монголдо хэрхэн ажаһуужа, юу хэжэ, ямар байгаагыем олониитэдэ һайнаар танюулһан «Буряад үнэн» сониной та бүхэндэ һайн һайханиие хүсэе. Тиигээд «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн энэ одоо олон жэлэй турша олон буряадай шэлэдэг хүнүүдые шалгаруулан, нэрэ зэргэдэ хүргэжэ байһан танай энэ ажалдатнай ехэ буянтай, һайн һайхан ажал байна. Тиимэ болоходоо саашадаа хододоо энэ одоо буряадайнгаа эрхим хүнүүдые, түрүү хүнүүдые шалгаруулжа, өөһэдынгөө зүгһөө алдаршуулха энэ ажалдатнай улам ехэ амжалтые хүсэн юрөөжэ байна. Иигээд Монгол гүрэнэй буряадуудһаа сааш саашадаа баһа танай энэ номинацида олон олон хүн орожо, нэрэ зэргэдэ хүрэхэ болтугай гэжэ.